Alofa nei vaenga o telefoon le si ufonga le lo mua. Ua fola mai le taitai o le Labour ia Chris Hipkins e le aises winga e whaia i le whaatulangana o loo iei nei le super pe a whai e tula i mai le Labour i le taitainga o le malo i le palota tele i a Novema. O le saunoanga mai le taitai o le itua ngai ua tuina mai i le taimi o le mau folanga ua whailo mai nei le partia le National e winga i ni swinga ua mana na au whai i le Kiwi Saver a toa ai ma le taimi e le tau o na malo loli taia ai tangata whai ngā ruenga. E pei o na sila fia o le fono o le partia le National i le whai unga le vai asa taluai le asa whailo mai e le fuafuanga a le parti tele moni ala tu swinga te tele fia whaia i le Kiwi Saver e au fiai le wha malo sia lea mo tangata whai ngā ruenga uma a toa ai foi ma le whaia leo se vai ngā tupe e awhe lima se lauta la mo pepe fau uma e whananau mai e a mata ai a la tu teo ngā tupe i le wha putu ngā tupe le nei e le malo o le Kiwi Saver. E le o fia tala noa le li palemia ia tu i sinave maunu mato tua Christopher Luxon e winga i le li whaife au Maori o Brian Tamaki le taitai o le tapua inga o le Destiny Church. O le vai aso na te nei le asa whai eise wha asa le launga a Brian Tamaki i lunga o visota inga te le wawave mai e ta wai e da tau o na wha mama ma ave e sea mai New Zealand i a tangata o le itua inga o le Hindu ai wa pe ai 6 a to fo i matangata o le tapua inga mo salame. O ia manatu o le li whaife au ia Brian Tamaki ua whaitio ina malo si ele minista o lanu mga ngana SS ele malo ai whape ai ma le whalapo tonga so whaatasi a tangata i Salama o New Zealand. Na whaalia mai ele li palemia ele songa fuan nafi o ia ele whaalongo i ni mata upu po ni whautuanga mai a Brian Tamaki. Sa ia whaamawhaina o tangata o isi lanu mga ngana SS e ia e auto wa mai i New Zealand. O ni tangata e ngā lulue mā losi, o nisi e ta ilua pe sili atu ngā luenga e whai ngā luenga ai, ma e te lelo lātou sao i lāti na e o New Zealand. Sa ta ua fo i el palemia, o tangata nei ua tu ua lātou nuu ma ainga e maisia lātou ngana na tutupu mai ai, ona o le fia maua o se soi fuanga ma se luma na i manuia. Ai o manatu whaalia nei o le teitai o le Destiny Church, e fōringa mai, na mafua ona o le fia i le whengainga sa o loto tau e whaatau inga i le vāo le malo New Zealand ma le malo o Intia. E pei o na sila fia o le whengainga o lo o langolango ina le partia le Labour i le partia le National whaapea ai ma le whainga malo ina ia mawhai o na pasia e le palemene. Sa visilingi ai fo i le autus Tala Chris Hipkins le teitai o le Labour mai e ta'uai o lo o sa o le leia le palemia i o na langona whaalia e tusai o le li whaife au ia Brian Tamaki ma le sao o tangata mai whafo i le ati na e lautele o New Zealand. O lea ua uma na toe whaasa o mai le sasi o le partia le Greens i le whaawasinga ina o le tau o lana polisi tau la fonga. Tusa mo le fase lau miliona ta la na se ai le whaawasenga ina o le whainga whaavai a le Greens. Na mafua mai ina ua se o na tuu i le tau o le polisi ia se vai ngā tupe whaaupopo mo le mtanga luenga o la fonga. Ai o le se leni sa tau o na tuu i le vaenga mo tupe whaalu ai le o tupe maua a le matanga luenga. I se talanoanga ma le Port Kalame o le Midday Report a le wales whaasa laua New Zealand ma le tasi o teitai o le Greens ia Chloe Swarbrick na ia ioea i sa ia isi se ia lātou whainumela a o le ua uma o na toe wha sao. O le polisi le nei tau la fonga a le Greens o lo o wha nganga ma wha moe moe e tau wha atutu sa ai le fua o la fonga tu tongi mo ta ngata uma o le tunuu e awala lei le mautinoa o lo o sao o la fonga tu tongi e le au mau mea. O lo o au fia i se la fonga e lua ma le afa pasene e le tau o na tu tongi moni a seta i o le se furu miliona ta la le tau a whai ai tolu pasene
le fua o le la fonga mo mea alo fatupe e o atu i le tasi le miliona tala whapea ai ma se la fonga mo company e uma le tausanga ua o i le tolu se fulu miliona tala a lato tupe maua. Whaelo mai fwoi le Greens o le lato whainga whaavaile nei pe a whai e a fia i lato i le pulenga o le isi whainga māloa New Zealand o le a whaatulanga ina ai se fua e tu sau noa ai le aini la fonga e te tongia a tangata e lalo i fore se fulu afe tā la a lato tupe maua i le tausanga. Ai o le a fast fu 5% le fua mo la fonga a tangata e siri atu i le se lau ono se fulu afe tā la a lato tupe maua i le tausanga. O lona winga o tangata uma e lalo i fore se lau ono se fulu afe tā la i o lato tu tongi a whai e maua se pau mai a lato la fonga tu tongi. O le fua whaare tau o le pāti o le Greens o le tau o le lato whainga whaavaile nei e tusa ma le lua te si tolu piliona tā la i le tausanga lua o lua fitu lua malu ai o le asi i lua te si fitu piliona tā la i le tausanga i lua o tolu tasi. I nai tala mai whafo ua wha mai mai lona tofinga le li pālimia o le mālo tele o Peletania o Sir Keir Starmer ai e lei ato le leise lua tausanga o lana no fua inga. Sa tele ina le fia tangata i le nei e li i talo na tula i mai o ia e tai le whainga mālo le Labour i le tonu o Peletania tele. Ona o le fesui a i o ni ana whaai unga whai ma le whaataunu uina o ni whainga whaavai sa fola. E lana saunoa ngalo ia e whaailo ai lo na whaamawai mai le tofinga te tai o le pātia le Labour ta uai e Sir Keir Starmer o whaai unga sa ia whaia o ia umia le tofi pālimia sa ia ave ia i le whaamua mo se le leio le tunu a toa o le mafuanga le o manatu ai o le a whaase e tua ngalu o ia mai le tofinga te tai o le pātia le Labour o le masina fau o Iulai le o le a amata ai o na whaanga solo fuafuanga mo le filfilia o se te fau o le Labour ai o le atau aveina pe Sir Keir Starmer le tofi tai o le malo se ia o ina mautu le filfilia o stasi e tui tulanga atu i Aotearoa i le masina o se tema. Sa whaelo mai e le Pālimia New Zealand tu i sinawe maulu mutotua Christopher Luxon e whapea o le Pālimia o Peletania ia Sir Keir Starmer o se tasi o tai sa o la ua ngalu lue vāmala lata. Sa no fo i whaafetai le Palestine le Unio Malo Europa ia Ursula von der Leyen mai vi i ai le sao o Sir Keir Starmer i le whaamalosia ma le whaale leia o le puipuinga o malo i Europa. O le leo Sir Keir Starmer onus fultoru tusanga o le soifua o ia o se lo ia whaauina mai o ia le Pālimia lona ono Peletania tele i le tonu o le se fulu tausanga ua mawai atu nei. I Australia, ua maua mai ai le leo se uta tele o le waila au whaasaina o le cocaine i se tasi o pitanuu i sifo o le ai tele o Sydney. O le auta mawae e lua tesi fitu tone o le cocaine ua fufuaina lona tau e o i le valu se lau se fulu ono miliona tala Australia. O le tusa lea ma le iwa se lau iwa ono miliona tala New Zealand. O le nei uta tele o le cocaine na maua e leo o na nai lalo o le fola o se fale ato ai ma te tono se container sa atanu mia ai tua o le fale i le pitanu e ngo Londonderry i le asfora i le taluai. Whaari e leo se awha inga pito i tele lea o le cocaine o maua i te tonu o Ausitalia. Mai o tau fia ai nei nere i talavau se to lua a o tau mawhai e so solo ese ina ua tau ua atu i ai leo o umauna o ane la ua i luma le whaamisinonga i New South Wales ma ua whaatulanga ai e toi o atu i le whaamisinonga i le masina o Aukuso. E te tau ia New Zealand o na whaafau na porkalame ma fuafuanga mo se whaama i tele e sa uniuni ai mo le ono o mai o le vailusi o le whaamai o le bird flu le ua la vea ai au stadia i le teimi nei. O le whautuanga lea mai stasi o mai whaapitoa o ngase pipisi
ina o wha mao nia mai le maua lea i Australia i sifo o se manulele ua afia i le vailusi e ta ua o le age 5 and 1 lea sa i longa o na mamate ai le whaitau 4 miliona o la fumoa ma manulele i le tausanga i lua afe lua se fultasi. Whaelo mai e le minsta le pui ngā wha mai e New Zealand, Andrew Hogarth, ua lava ma le leita penanga al mitanga luenga le soifua maloloina i le teimi nei, wha pe ai maisi ofisa o le malo, ma wha alapo tonga, ma pulenga wha ai tu malo, mo se wha fita auli o no tula i mai, ona o le vailusi lea ua o ia ane i Australia. Peita ai sa whaelo mai e le lifo mai wha apitoa o ngā se BBC o Michael Baker, o lona popolenga tele o loo iai, ona o lea ua te ena e le o talia le malo New Zealand, ia suinga lata wai nei o tu la fono mai le whala potonga le soifua malo loina le lololangi le WHO. Ta ofi le lifo mai le nei, e le tau na toi sui lea whaai unga le malo, ai langolango i fuafuanga le WHO, ma ia wha le leia tā penanga, mo le ono tula i mai o seisi wha ma i pipisi i le lumanai. Peita ilana wha ilo mai e le minstaia Andrew Hogarth, o le vailusi o le age 5 and 1, le e mafuai le bird flu, e le ititi ia le tūlanga awhi ai, ia le tangata soifua, ma e le lamati ai foi pe a whaina ai ia mea tau mawha. Lipo te mai le maliu o se ali ina manua ti ngā ina ua la mea se skuta e alu i le wila na ti e ai i le onga de tonu ne ai o Christchurch i le vaveao le sā. Whaalia le leo e whapesa au inatu le nei te ngāte i le whale mai mo tongu fitinga ai na muli ane umai lo nola i le whale mai te leo kalai stete. E tari tonu leo e le iai i e seisi ta vale na awhi ai le whale velave i le mga ala sota iai le Antigua Street, mai le Burke Street, mai o lofa au o pēa iai suenga a leo. Ua whaelo mai e le kapi Sāmoa, le filifili ai o la nātu te i whono le tō whānā mulau ulu papali i le ota Sami le ota, e whai masui o Sāmoa i te tono o le pūlenga o le kapi e le laurangi, le World Rugby Council. Ta uais whaasa launga, whala wai tele mai le kapi Sāmoa, o le neito whinga, ua atangi ai le tūlanga mana ia ma le whaatua ina e le kapi e le laurangi, o le tūlanga mai inga wha le whaavae, o le o iai le kapi Sāmoa. O le pūlenga po o le council o le kapi nei e le laurangi, e whaia whaai unga i mata upu umaya a fi ai le whaafoina o le tālonga le kapi, e le ngata i mea tau pūlenga, ai whapea ai tau wanga mata minusanga SS e maise o le lelei ma le manuia o tamata alo por kalame whaale awa onga ma le ati na e tele o le tālonga i tu SS le larolangi. Whaelo mai e le litai te whono ia na ulo ulu pari i le ota sa mi le ota o le nei tuwhinga e le o se tuwhinga o stangata i totasi ai o le tuwhinga e mautino ai le wha wau pea ona iai o se leo o Sāmoa i le tonu o le whono e whai ai whai unga tāua e a awhi ai le kapi wha le vāo mālo. Tāua ai e nā mula ulu lo nā nganga fia e ave ai o ia o masui o Sāmoa ma ona tangata i le tonu o whai ngā tonu a le pulenga o le kapi e le larolangi e le ngata mo se le lei ma se manuia mo alo ma tama whanau ta alo le tunu ai whapea ai fo i maisi a tunu o le Pasifika. O le nei te mali i wa tele tu sanga o a fia i mea tau le kapi le tonu o Sāmoa mai o stasi fo i tele tu sanga o ngalue mo le malo o Sāmoa a o le ise ane e avea o mapule sidi o le company insua e ingo o le Federal Pacific Insurance mo le lua se fulu ono o te usanga. Na mua i ulfale o ia i le parlemene i se palota le titi i le te usanga nuafe se fulvalu mai o le teiminei o lo o tula i mai i nā mula ulu o ia o le whaipule o lona i tū mālo whaasa le anganu me le tolu i le tonu o le paia inga lona se fulvalu o le parlemene o Sāmoa. O le filifili ai o le li o Addis Avea e vea makapeteni o le olopeleki ua to alua i ai alo o matama whanau o Sāmoa ua la ausia le tūlanga i le tala whaasolopito o le aula kapi a New Zealand.
e pe ona sila fia o whaalongo tāna umanga lea na mua a o lea ua soa atu iai Addis Ababa o la ua uma o ni tāma whanau o le lau mua i Wellington. E pe ona sila iai le TV o lea sangofua lea na whaailoma iai le whaia o ngaulu ia Dave Rennie ia le au ua whiliwhiria le olopeleki mo ana taalonga i toru i le masina fau. Sa whaairomo iai ma le ua whiliwhiria le tofi kapiteni o le au i le neidusanga mai na whaali ai le leo Addis Ababa i te talanoanga ma le au whaasana lau o le neiduwhinga o se whaaia ea o pito i mau runga lea i mea tau taalonga New Zealand. Mai sa ia tau tino ai o le ai tau mwhai malosi e ngā lurue whaatasi mai lato uma lo o fia i le au ua whiliwhiria nei ai whaapea ai maisi na mua atu ina ia whaawawai pēr ma whaamalosia le tūlanga le lei o le olopeleki a New Zealand. O isi alo Sāmoa ma le Pasifika lo o fia ai le au o le olopeleki pe ona whaai lo mai o Asafo o Mua, o Patrick Tuipulotu, o Wallace Stiti, Anton Leonard Brown, o George Bauer, Basilio Tosi, Tupou Vaai, Xavier Numia, o Fehi Wheneanga North o McQueen Tupaia. O lea so whao iulai le taalonga mua le All Blacks i le neidu sanga, le o le ata aloai ma le aua whalani i kalais tete. O lea sto nais fultasio iulai le taalonga e lua, le o le awhitau iai ma le aua Italia, ma o le taalonga e whaia mai i le malai o le Henry Stadium i Wellington. O na whai wai le taalonga ma Aialani e whaia i le Eden Park i le sto nais e fulmo le valu o iulai. Ai o le masina o Novema le o le amaranga ai le o le peleki Europa mai o le latu taalonga o mua e ta aloai ma le aua Sikotilani i le malai Murrayfield i le sa le aso valu le o Novema. E to fitu le au si ua mea mo mafa New Zealand ua filifilia mo taalonga a malo le tau pulenga e whaia i Glasgow i Sikotilani a mata i le masina fau o Iulai. O lo au fiai le tonga o David Leety le ua whaalua o na tau vai le Olimpeka i le panga mafa mai sa pine aulo i taalonga le tau pulenga le ana whaia le Gold Coast i Australia le luawes furuvalu ai pine siliva i Birmingham i le luawe lua se furulua. I le tupata mai tai o Olivia Selemaya mai le pitanu o Papatoe le o le atau vai mo le teimi mua i se taalonga amalo o le tau pulenga. O le nei tamai tai na pine siliva i le suanga siampini mo le vaenga laiti po le Junior World Championships i le tausanga na tenei ai tūlanga valu i le aupanga i e hono iwa kilo i le tawanga le sa whaia i Norway i a Oketopa. O isi o le awa New Zealand au fia ilta mai tai o li tia anangi levu le ana tūlanga iwa i sua ngā fusi le laulangi la tamai nei ai whaatu ina i se matatia mo tawanga malo le taupulenga ma taalonga le Oceania. O Marco Molo, Georgia Theron ma tui alofa patolo ua maua o lātou awanoa i malangai i Skotilani ona o le leiro lātou tau mawhaina iai i taalonga le Oceania i sa whaia i le rua masina taruai i Samoa. Whailo mai e Simon Kent, le pelestene o le Societe si ua mea mafa New Zealand. O le awa New Zealand ua whiliwhiria nei o sui ia mō le taimi nei whaapea ai male lumana ai o le nei fo i taalonga o le si ua mea mafa. E leipo le laulangi le whaanga tamo le soka ma ta ina le tau mawhaia le All White New Zealand i le la taalonga ma le au ai kupito i le ai o Vancouver i kanata i le asunga fua nafi. Pe ona mai mōma si sila i ai le TV, tā le malolonga ua tasi le skoa New Zealand ai le ai kupito. Ma sa ilongo na malosi le la tu osa whai mo le pui i le ulua i awha o le taalonga. O lona se 15 minute tā lua na amata le ana whaate i ai kupito ina ua oso mawalunga le li o Finn sermon ma whaongalo na ulu e mawai i a lana si koa. O le toru i leo ni si koa ua mawai le nei li o sermon o le aule a New Zealand tā lua na ta alo soka o ia whaale wā o malo.
Ua tula mai lai teimi nei o ai kupito lea ua numele tasi le group G lea o tau wahai le All Whites New Zealand. Ona e paule o le au ua maua sa lātou mālo talua na amata le ta amilasanga. Ai o le All Whites o le ua tasi lana whaia ina tasi ma le tutusa i le ta alonga muamua. Ai to tasi le ta alonga o lo o toe. Le o le aftau iai ma le au o le tenu o pele sauma po Belgium i le astona ai a sau nei. I taalonga hoki e le tupau ta mai ta i mo le ipu e whaingoina o le FIH, Women's Nations Cup, na malona awa initia i le lasu ngā fusi ma le awa New Zealand i auki lani ana pō. O ai o le taalonga i le malai hoki i North Harbour, e lua initia ai le ai New Zealand, le asa umia le ipu le nei o le Nations Cup. O le malo ai o initia i le final, ua toi mawai maro lātu wawanoa i le taamisanga Hockey Pro League mo le lua ono lua fitu. O le taalonga mo le pine a pomemea, na malo ai le awa le United States o Amerika i le la taalonga ma le awa Chile e tolu i le lua. Whaai unga le nā telefau.